Fàilte oirbh, a h-uile duine. 'S e leasan litreachaidh a th' agam dhuibh an-diugh. An-diugh, tha sinne ag ionnsachadh dè tha a' tachairt nuair a tha fuaimreag chaol ann còmhla ri r. Fuaimreag chaol còmhla ri r. So, tòisichidh sinn ma-thà, agus tòisichidh sibhse le bhith ag innse dhòmhsa cò nan còig fuaimreagan. Còig dhiubh ann, innsibh dhomh cò iad. A, E, I, O, U. Tha furasta ri sin. Nise, smaoinichidh sinn dè tha a' tachairt nuair a tha r còmhla ri na litrichean a tha sin. Leughaidh sinn iad ri chèile, ma-thà. Aon, dhà, trì. Rat, reamhar, ròn, rionnag, rud. A-rithist, rat, reamhar, ròn, rionnag, rud. Dè bha sibhse a' cluinntinn bhuamsa agus bhuaibh fhèin nuair a bha sibh ag ràdh na faclan sin? Rat, reamhar, ròn, rionnag, rud. R, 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 r. An robh am fuaim r idir air atharrachadh? Cha robh. Tha sinne an-diugh ag ionnsachadh dè tha a' tachairt nuair a tha fuaimreag chaol còmhla ri r. Agus an fheadhainn chaola, I agus E, reamhar, rionnag, rat, rud, ròn. R, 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 r. Tha an fhuaim r an aon rud anns gach facal. Mar sin, nuair a tha fuaimreag a' tighinn ann às dèidh r, a bheil diofar sam bith ann gu dè seòrsa fuaimreag a th' ann? Chan eil. Mar sin, tha sinne ag ionnsachadh an-diugh dè tha a' tachairt nuair a tha fuaimreag chaol ann ro r. Nuair a tha fuaimreag chaol ann ro r. So, innsibh dhomh a-rithist na fuaimreagan a tha leathann, dìreach an fheadhainn leathann. Trì dhiubh ann. A, O agus U. Ceart. So cuiridh sinn r ann ron, dìreach, cuiridh sinn r ann às dèidh an fhuaimreag. A, r, O, r, U, r. Ar, ar clas. Aran, aranach. Aon r, aon r, aig deireadh an fhacail. R, r, r. Ar, aran, aon r. R leathann a tha sin. O agus r. Or, tha fàinne òir ormsa. Or, corrag, corrag. Or, r, am fuaim leathann sin ann. U agus r, ùr. Fhuair mi geansaidh ùr an t-seachdain sa chaidh, cha d' fhuair. R, 's e r leathann a tha sin. Ùr, bùrach, bùrach. Bha mi ag ràdh ri Maighstir Crolles, 's e bùrach a tha seo. Bùrach. R, r, r. So canaidh sinn an fheadhainn sin ri chèile. Aran, aon r, òr, corrag, ùr, bùrach. R, r, r. Cha robh an fhuaim r idir air atharrachadh. Bha na fuaimreagan sin uile leathann. Bha sinne ag ionnsachadh an-diugh dè tha a' tachairt nuair a tha fuaimreag chaol ann agus r. Nuair a tha fuaimreag chaol ann ro r. Ceart. So feumaidh sinn eisimpleirean a-nis nuair a tha na fuaimreagan chaola ann ri r. Sin na fuaimreagan caol, 's iadsan E agus I. Nise, le I, cuiridh sinn srath air a' mhullach, cumaidh mi C agus R. Cìr. Bha mi a' cìreadh malt sa mhadainn. Bha mi dìreach a' bruidhinn ri Maighstir Crolles. Oir bha mi ag ràdh ris gun robh sinn a' fuireach a-staigh. A' fuireach. Can na faclan sin còmhla rium. Cìr, dìreach, oir, fuireach. Cìr, dìreach, oir, fuireach. Cìr, coimhead air mo bheul. Cìr, dìreach, oir, fuireach. A-rithist. Cìr, dìreach, oir, fuireach. Tha rudeigin àraid a' tachairt ri mo bheul-sa. Ann am Beurla, chan eil ann ach R, ach ann an Gàidhlig tha dà sheòrsa R ann. R leathann, mar eisimpleir, anns na faclan a tha seo. Rathad, rud, reamhar, ròn, rionnag. Mas e fear leathann a th' ann, tha sinn a' dèanamh an fhuaim R air beulaibh ar fiaclan, ar fiaclan, tha R, nuair a tha sinn ag ràdh na faclan sin, rathad, reamhar, rionnag, 's mar sin air adhart, R, tha R a' tachairt anns ar beul dùinte, chan fhaic sinn ar teinntean, ach len fhuaim caol, le R caol a tha seo, tha e caol, oir tha fuaimreag chaol ann ro-làimh, chì sibh do theanga. Cì, dìreach, oir, fuireach, àraid, tha fhios agam. Tha e coltach ri ann am Beurla. Ach gu neònach, tha dà sheòrsa th ann sa Bheurla. Anns na faclan this, that, there, 's e seòrsa th leathann a tha sin. Ach le th, chur an aire, chur an aire, dà eisimpleir ann a shin, tha e gu math bog. Agus tha cuid de dhaoine ag ràdh gu bheil e coltach ris an fhacal the ann am Beurla. The man. That, there, this, then, the. The, the. 'S e seòrsa th bog a th' ann. Tha sinne ag ionnsachadh ma-thà, nuair a tha fuaimreag chaol ann, ro R, gur e an fhuaim bog th a bhios daoine a' dèanamh 's a' cluinntinn. Ceart ma-thà. Tha iomadh facal cumanta ann anns a bheil th. Agus tha e anns an fhìor leasachain air. Rinn sinn an fhìor leasachain air roimhe. Air. 'S e fhìor leasachain. Oops. Fhìor leasachain. 'S e fhìor leasachain a th' ann an air. Tha e a' tighinn aig deireadh fhaclan. Mar eisimpleir, fhuair, cha d' fhuair, m' athair, bràthair, an t àbhar. Fhìor leasachain, 's e grunn de dh'fhaclan na fuaim a tha a' tighinn ann aig deireadh fhaclan Gàidhlig. Nise, leughaidh sinne na faclan cumanta a tha seo còmhla ri chèile. Air, oir, uair, an uair sin, nuair, èirich, ag èirigh, fhuair, an d' fhuair, cha d' fhuair, bràthair, m' athair, athair, mo phiuthar, seanair, seanmhair, thachair, an t àbhar, a' fuireach. Tha mi ag iarraidh oirbhse na faclan sin a sgrìobhadh sìos anns na jotairean agaibhse, a' dèanamh cinnteach gu bheil sibhse cuideachd a' tuigsinn an riaghailt a tha sin. Ach chan eil sinn fhathast deiseil. Oir tha buidheann de dh'fhaclan ann nach eil a' dol ris an riaghailt a tha sin. Chan eil fhios agam carson, chan eil e a' dèanamh ciall sam bith dhòmhsa, ach 's e a' bhuidheann sin, 's iadsan faclan ri. Ri. Bha mi a' bruidhinn ris a' bhuas-chòrn. Bha mi a' bruidhinn rithe. Rithe. Na faclan sin uile agus a' bhuidheann sin a tha ceangailte ri ri, ged a tha i a' tighinn ann às dèidh r, chan e r leathann a th' ann, mar a tha i ann an rionnag, ach 's e fear caol a th' ann, dìreach mar a tha i ann an oir agus air. Mar sin, leughaidh sinn an fheadhainn sin còmhla. Còmhla ri, còmhla ris, còmhla rithe, còmhla rium, còmhla riut, còmhla rinn, còmhla ribh, còmhla riutha. Dèan sibh fhèin practice aig an taigh. Ceart. Is urrainn dhuibhse aithneachadh dè tha tachairt nuair a tha fuaimreag chaol ann ro r. Fuaimreag chaol agus r a' dèanamh. Chun an ath uair. Bye bye.